No kuidas sul läheb? No näed, saime ploki kätte ja tegime siin plokile juba nagu väikseid upgrade'e. Näita siis, mis tegid. Kere on meil siiamaani veel värvis. Kered töödeldakse nii öelda. Kere töötluses. Laser töötlus. Jah. Aga mis sa mootoriga tegid? Mootorile siis tegime nii öelda jahutussüsteemi vedeliku sisse purske. Aha, ei teenki AN-iga, tegid lõdvikuga. Jaa, no antud hetkel... võitlussõidus on mõnikord on isegi voolikuühendused on soositavad. Ei pea nagu kõik AN-idega olema. No vaata, seal on see teema, kui meil oleks... et on jäigad ja suured ja kobakad. Voolikuga saab väga saledaid ühendusi mõnikord teha. Aga ma segan sind vahele. Tegelikult oleks, kui meil oleks veesärk avatud ja plokikaanes oleks ka avatud kanalid, siis me ei võtaks lõdvikuga riski, sellepärast, et kui seal tekib mingisugune kaane tõusmine või veesärki surve läheks, siis need kummilõdvikud lihtsalt ei peaks vastu. Aga kuna meil sellist ohtu ei ole, et see vesi on täiesti iseseisev, jookseb, sa tegid selle junni ise, räägi, kuidas see vesi siin jookseb. No sellel plokil on tegelikult tagant otsas 2 sissepääsu, on siis siit 6. silindri juurest on siis mõlemale poole sissepääsud tehtud. Ja nad lähevad siis, ka siis, originaalist tuleb, pump pumpab siit ees sisse, aga meie teeme just vastupidi. Meie pumpame siis siit tagant otsas sisse, see vedelik läheb mööda silindreid siia ette ja siit ees tuleb ülesse kaande, läbi kaane tuleb tagant otsast uuesti välja. Ja siis läheb siia jahutussüsteemi, siis jääb see jahutussüsteem väga kompaktne, meil ei ole pikki voolikuid, asju, mida me peame nagu auto ekspluatatsioonis või siis kasutuses ette jääma. Siin on see suur turbokadisüsteem, kõik asjad ja interkuulerid. Seda torurägastikku on siin väga palju tegelikult. Me vedasime selle jahutussüsteemi siia ühte nurka, tahanurka. Ja sellepärast sa tegidki selle tüki siia, jah? Jah, kuna siin on siuksed, ütleme, tahen 12 sisendid. Aga et nagu teisele poole ka vett saada, teisele poole silindri siis nii-öelda siis selle vasakule poole, siis siin taga on küll siukene möödapääs, aga need augud siin, mis siin sees on, need on nagu väga pisikesed ja ei olegi. Me võime aga näidata. No elektripump küll see pumpab. Noh jah, siit ongi hea näha sul seda kaant ei ole ees. Vaata, siin tegelikult käib see kaan ette, aga see vesi hakkab nüüd siit august tulema. Mis tuleb nagu siiapoole ja teisel pool on, siis läheb otse nagu ploki sisse, et... Sa hakkad portima seda või? No natukene saab seda teha suuremaks, aga üldjuhul seda pindala ja neda on siin piisavalt. Siit läheb siis sinna. Siit poolt läheb, siis tulevad mõlemad poolt ees kokku. Ja siin ette tuleb, selle sa tegid ka ise? Läbi esimese frontplade'i tuleb siis vesi siiapoole, siit läheb siis adapteriga kaane sisse. Kui tahad nagu ära võtta, siis sa võtad siit selle ära koos selle frontplade'iga. Loomulikult siis see juhin ka ei jää, see on sul pandud siia. See on jah lihtsalt, et praegu distantsi mõõtmiseks, et see siit rullik siit ära mahuks siia taha. Ja siia tuleb väike pilletükk. Jah. Aga pump sai külge küll, et jäi jäigaks või? Me siin vaatasin, et siia oli vist kere külge tehtud mingi väike tugi. Ja me tegime siia taha toe, et kui ta siit tõmbabki, et siis see pump nii pidi painutades ei väänaks seda Kronsteini, kuna see on siis 3000 hobujõu kütusepump. See pumpab jah, siin 15 gallonit. Jah, sest mäletan, et meil oli 13,7 ja me sõitsime mingi 10-parise kütuse rõhuga, aga sellest piisas isegi meil, kui tollel ajal, kui me sõitsime, siis see on veel suurem pump ja siis on meil väike õlifilter separaator. See on õlifilter jah, et me kasutame siis praegusel hetkel on see õlitussüsteemi nagu eesmärk üledimensioneerimine, et kõik oleks varuga. Kõik oleks nagu selles mõttes, et ei jääks nii pikk 2 adapterit, et ei tule lahti. Tellisime siis Usamaalt siukse firma toodangu, kus on siis nagu, see on siis metallelemendiga filter, aga siin on siuksed bordid on ikkagi ülimassiivsed asjad, et see auk tegelikult jääb samaks, aga siia, kuna siin on ka siukene adapter käedi, mis siia nagu läheb 19 millisele keermele, aga
siseläbimõõt on 15, tegelikult tavaautodele sellest piisab. Aga meie teeme siia niisuguse korralikult tollise pordi, et siia siseläbimõõt jääks siia 19-22 selle vahemikku. Ja kui nüüd võrrelda nagu siis tavaliselt, mida nagu võidusõidus kasutatakse neid väga tihti filtreid, fiksi filtreid, et siis nagu... No vaata nende külgeaugud juba, vaata mis see pindala poolest tundub, et nagu võib-olla äkki peaaegu on, aga siin on ikka pindalat arvutada, siis ei ole nagu mitte midagi, jah. Me isegi paneme praegu AN16 peale voolu helifiltrile ja siis läheme 2 AN12-ga ploki sisse. Üks siit ja teine siit, jah? Just. Siin on nagu nii keskel vähe peenem auk. Tegelikult on ta AN10 jaoks mõeldud, aga me saame natukene seda õgvendada, seda AN10 adapterit siin, mis läheb, siis saab siia millimeetri 2, saab äkki diameetrit suurema teha selle pordini, et siin on, siis peaks nagu jätkuma sellele õlitusele küll, et vähemalt ei ole siit poolt, et kui midagi külmade ilmadega õli on siin hästi paks ja et see pressib seda filtrit kokku, et need pappfiltritega on just probleem see, et jah, sügise sõit tuleb, siis on pahasti. Õli ennem üles soojendanud ja lähed line-upi ja just täpselt 2 autot enne sind on keegi raja ära õlitanud ja siis sa jääd sinna ootamaga, et kuskile minna ei ole ja siis nii kui burnouti teed, pressib see õli selle lihtsalt selle filtri kokku. Jah, me räägime viskoossusest a la 70 monoviskoosed õlid on. Monoviskoosed õlid, 60-70 siia sisse, nii et see nagu siis teeb seda hingamist nagu suureks, et see on lahti käib filter, et kaan käib alt tagant ära, läheb siia, tõstad auto üles, lased kõik selle asja välja ja kuivalt. Nii on. No vägev. Ühesõnaga, sina teed praegu selle eeltöö ära ja siis läheb plokk läheb, ma saan aru, kohe ju voonimisse. Ma teen nii palju neid asju, kui vähegi saan juba siin ploki küljes ära, et plokk läheb nagu Soome töötusesse ja siis kui juba kere tagasi saame, siis hakkame juba kokku laduma. Aega ei olegi. Aega ei ole enam. Aega ei ole. Mingi tähtis koosolek või? Jah. Vaatame rauda. Ilusad jupid lihtsalt. Metallitükk. Tšau, metalli. See kõige kallim metallitükk, mis vastu tuleb nii väiksel kujul. Need olid kaasad. Need olid kaasad ikka kõik õnneks. Ma räägin, et see oli ka kaasad, ma ei teadnud. Ma otsisin juba eraldi punne. Vaatasin jälle Telli USA-st 2 sotti. Noh, vaatame nüüd seda, see on nüüd 3000 hobujõulise 6-silindrise autokolb. Ka 2JZ või? No ei ole, VQ. VQ või? Jah. Ärge andke mulle neid kallid asju kätte, ma ei taha nii käes hoida. See on nüüd 2JZ 1000 hobujõukolb, mis käib siis siia, on ju? Ja vaata nüüd full skirt ja siis semi-full, vaata nüüd, mis vahe on. Karel on jälle mingit imelikke asju tellinud, jah, aga vaata nüüd. Ma näen jah, et seda vahe sees. Vahe on selles, et vaata, sellel ei ole seelik ringiratast ja sellel on ja see on sellepärast, et näiteks launchide ajal ja siis piire sõitmised ja suure hobujõuga sõites kolb mitte ei, vaata see kolb ei käi niipidi, eks ju, aga niipidi ei takista teda mitte miski, ainult tugev sõrm ja nüüd õnneks sul on vähemalt tellitud siia normaalne sõrm. Pane need asjad ära, ma ei taha neid hoida. Jah, aga see kolb on nüüd ka JT kolb on ja see on nüüd tehtud meile custom, et kestaks tegelikult rohkem kui 500 hobujõudu per silinder, 3000. No mul 1000 vist piis. Aga noh, põhimõtteliselt see konkreetne kolb, mis sul on, noh, peaks töö ära tegema küll ja loeda midagi. No loodame. Arenguruumi ka ikkagi natuke jälle. No ahoi! No, tšau! Kõige õnnelikum mees. Ikka. Ma vaatasin just, et käisime siin, rääkisime Tõnniga sellest Cobalt Toyota mootorist, ja nüüd siis on see laual siis Eesti kõige võimsam ja kõige ägedam driftimootor või? No, äkki tuleb. Vaatame. Räägi siis, mis tükid on. Me oleme neid eraldi küll näinud, aga nüüd ta vist tuli massiinimisest ja Landfell on mingi saabunud ja... Jah, et tegemist on siis Darti 2JZ plokiga, mis on täiesti tutikas uus. Et tal on originaaliga on vahe see siis, et ta on teisest materjalist valatud, ta on tugevam ja tal on igal pool liha rohkem. Et ta on siis tehtud, et ta kannataks rohkem hobujõudu. Ja siis vända pakkudel on originaalis 2 volti, siis siin on nüüd 4 volti. Et siis vändaliin on ka jäigem. Ja
kaanepind on laiem, et siis ei tõsta nii lihtsalt seda pead lendu või kaanetihendit ei puhu külje pealt välja. Silindri seinad on ka paksemad selle võrra vist on? Jah, selles suhtes silindri seinad on ka paksemad. Vänta, mis kasutab? Vänt on täiesti uus originaal, sest siin ennem me vaatasime nii-öelda seda prügimootorit, siis seal oli juba 8 sajandikku oli ta kõver ja nüüd läksime täitsa uue vända peale. Jah, kes ei tea, vaata siis Kareli seal kanalil oli näha, et te võtsite selle niinimetatud esimese tooriku lahti ja siis see osutus selliseks korralikuks prügiks, millega midagi teha polnud ja siis hakkas see pall veerema ja võeti otsus vastu, et uued osad, kõvemad, paremad ja riski ütleme siis viia peaaegu nullini, et null riski võidusõidus ei ole olemas, aga ütleme nii, et vähemalt minimaliseerida. Kõvasti paremaks jah, sest mulle ei meeldinud see plokk üldse, mis ennem oli, sest ennem oli see, et seal oleks juba 2 remontmõõtu suuremaks pidanud puurima, aga siin on nüüd me alustame täitsa originaalmõõdust. Ja see on uus? Jah, et see on 86 millimeeter ja ta sai minna 88 välja. Et päris mitu korda saab veel teda puurida. Ma nägin esimest korda nüüd YouTube'is kanalit ühte, kus oli tehtud 2Z 3,6 liitriseks. Jah, see korraks käis mul ka läbi. No vaatame ühte sama kanalit, mul tundub. Või vähemalt üks ja sama huvi äkki? No selles suhtes ikkagi, et kui teatud mootorit tegema hakkan, siis ma teen kodus suurt kodutööd, et vaatan üle, mis keegi teinud on, mis on hästi läinud, mis on halvasti läinud ja siis nagu õppida nii-öelda teiste vigades ka, et mitte nii sama puusas siin hakata kõike tegema. Õige. JT kolb, seda me vaatasime. Ja JT kolb on ja puuslanni kepsud on, need on nüüd i-talad või i-piimid siis. Ja nendel on ka 625 harpi voldid, et ei pea see on põhimõtteliselt max-outs, mida saab. Jah, need on kõige paremad voldid selles suhtes suhtes võistluses, et ei oleks seda hirmu, et üks hetk Bolt annab järele ja keps on külje pealt väljas. Aga plokiga siis, mis ma praegu teen, ta tuli mašiinist tagasi ja nüüd ma mõõdan kõik asjad ise üle ja panen endale kõik asjad kirja, et ma teaksin, mis mõõdus on vändatunnel, mis mõõdus on iga vända kael, mis tulevad saalelõtkud igale kaelale. Samamoodi vaatan ära, mis on silindri ja kolvi clearance, et mul tuleb tabel, kus mul on kõik asjad kirjas, et ma tean pärast, kui mul küsitakse, mis lõtkuga mingi asja sa tegid või siis ma võtan tabeli lahti ja ma ütlen, näed, selle lõtkuga on. Ja see on ka hea see, et nüüd tulevikus, kui mootor tuleb hooldusesse, me võtame mootori lahti ja siis ma näiteks näengi, et mis seisus saaled on liiga kulunud või head, siis ma tean, et selle lõtkuga on ideaalne siia näiteks või siis tuleks suuremat lõtku vaadata või. Jah, ja see sõltub päris palju selle mootori kasutusest, pöördest, õlipumba, ütleme siis valikust on ja kõigest. Hästi suur asi on juba see, et miskipärast jube paljud tahavad kogu aeg märgõlivanni ja originaalõlivanni kasutada, aga siia tuleb nüüd kuiv karter ja see juba päästab nii palju saalesid ja asju, sest driftist saab ikkagi nii suurt koormust see mootor, et jah, üks asi on vaata see koormus, teine asi on see, et kuidas seda õli visatakse ühele poole, teisele poole, ette, taha nende suunamuutustega ja kui sõidetakse pro-klassis, siis nende rehvidega seal ja külgsuunas tekib nii palju G-jõudu, et põhimõtteliselt see õli ei taha seal allkarteris püsida ja sellepärast ei päästa see õli kogus enam. Vaid kui ma vaatan neid driftipoiste logi, siis täna mul oligi selline lugu, et täna hommikul millegi pärast oli postkastis hunnik logisi ja faile ja tuli välja, et eile olnud mingi testipäev. Ja siis sealt ikka näed, et need õlid ei püsi seal karteris, et see pole midagi teha. Ja kuiv karter ongi päästja. Ta on küll karteris, aga kas ta on ühel pool seinas või ta on teisel pool seinas või ta on tagaseinas või ta on ees seinas, eks ja see part ei saa seda ideaalselt kätte alati. Ja originaalis mahub talle 5,5 liitrit õli vist ainult mootorisse. Ja nüüd, kui sa paned kuivkarteri, siis sul on seal mingi 10 liitrit õli näiteks juba.
jah, ja kui kuivkvarteri paneme, siis ma küsin veel vahele, kas siia need õlipihustid lähevad? Jaa, õlipihustid lähevad ka. Meil on nüüd ju tootlikkust vaata pumbal. Jah, õli on piisavalt palju, tootlikkust on ja see on ainult hea, kui etanooliga sõites tuleb mingisugune õli ikkagi siia kolvi seina peale, et siis hoiab natukene seda silindri seina ja kolvi äärt ka natukene kauem ilusamana. Niiskene, jah. No selge, ma vaatan siis, pane oma vaata sinna timelapse käima ja vaatame, kuidas siis kokku läheb. See esimene, see mõõtetöö kokku lahti, see ongi selline aeganõudev ja pluss veel siis järgmine etapp on rõngaste viilimine, mis võtab kõvasti aega. Ülejäänud on juba lust ja lillepidu. Selles suhtes, et kõik need eeltööd võtavad palju aega, aga kokkupanek on see, mis käib kiiresti juba, sest siis on kõik mõõdetud, siis sa juba tead, mis saale kuhu läheb ja löödki lihtsalt laksti kokku kõik. Kui ennem rääkisime siis mootori alumisest osast, siis nüüd jõudis kohale ka gaas. Näitan teile kohe seda ilusat kaant. Et meil üks mees, üksik ettevõtja tegi selle kaane meile. Et see näeb alati väga kena välja, mis mulle väga meeldib, et ta on alati väljalaske poole, ta freesib ilusti sirgeks, et tihendipind oleks võimalikult hea. Siis mis lasime kaanega teha, lasime siis käsitsi ära portida, võtan valguse, näitan sisse, kui hästi näha on, aga see on käsitsi ära porditud, kuna nende 2% kaantega on see paha lugu, et nad ei taha üldse hingata ja siis lasin panna siia 1 millimeetri suuremad sisselaske ja väljalaske klapid, Superteki klapid on, siis nukkadeks on PC nukad ja vedrud ja taldrikud on ka PC omad ja vedrud on valitud siis nukkvõlli järgi, ehk siis need vedrusid, mida see nukkvõll soovib, siis need vedrud on pandud, sest see on hästi tähtis ja oluline, et sa kasutad õigeid vedrusid õigete nukkadega, sest muidu võib olla see, et kas vedru on liiga jäik ja kulutab selle nuka kiiresti ära või siis vedru jääb liiga pehmeks ja klapp hakkab hõljuma. Siis originaalis algselt ei ole tal sellised pocketid, mis oleks ühest tükist, vaid tal on siin peal reguleerseib, mille ta võib siit vahelt põhimõtteliselt välja sülitada suurematel pööretel. Ehk siis jällegi, et minu arust väga tähtis, et sa kasutad sellist pocketit, mis on ühest tükist ja temaga ei saa midagi juhtuda. Küll on kahju sellest, et tegelikult algselt oli valitud ja ma tahtsin väga Tealsi kattega pocketeid siia, aga kahjuks nüüd need pocketid ei olnud piisavalt kõrged, et saada seda nuka ja pocketi vahelist clearance'it, ehk siis need pocketid jäid natukene liiga alla ja tuli kiiresti Karelil otsida siis alternatiiv ja siis neid oli tal kiiresti võtta, mis on siis nii-öelda ilma Tealsi kateta ja need olid ülemõõdus, siis kaanemees lihvis need õigesse mõõtu, et ta võttis siit, näitan, siit alt see oli kõrgem ja siis ta selle lihvis õigesse mõõtu. Ja mis on veel nagu sellised väiksed pisidetailid, mis minu jaoks on jälle nii olulised, on see, et kõik teravad ääred on ta ära freesinud õrnalt ümberringi. Siit tagant vaatad, siit on näha. Kõik on ilusti ära võetud, et siit on lahti võetud pimedad
kanalid ära puhastatud ja uued korgid liimiga tagasi pandud. Et sellised asjad on minu jaoks alati nagu olulised, sest need on sellised pisidetailid, mida enamjaolt kõik isegi ei märka või ei pane tähele, aga kui need sinu jaoks tähtsad või olulised, siis hakkavad need silma. Et noh, mis siis oligi, et see kaan hingama saada oligi siis, et 1 millimeetri suuremad klapid, et õhku mahuks rohkem läbi. Nad on peent klapivartega, et siis jällegi, et õhku pääseks rohkem mööda. Ja siis ongi, et see on porditud, käsiport tehtud, et see on ka jällegi selleks, et õhk liiguks paremini ja mahuks seda natukene rohkem, et takistusi oleks vähem. Ja varsti panengi mootori kokku. Alumine ots on mul kõik mõõdetud, veel kolvirõngad on teha ja siis läheb alumine ots kokku ja siis saab juba selle kaane peale panna. Nii et varsti näeme jälle.